Hechos 19-nïr jalja. Apolosan Corinto markan jikxatasiñapkamasti, Pablox qullu chiqa sarakipasin Efeso markar puri. Ukansti mä qawqha iyawsirinakaruw jikxati. Ukatsti jupanakaruw jiskt'äna: —¿Tatitur iyawsapkta ukapachax qullana jayu katuqapxtati? Jupanakasti sapxänwa: —Janiw nanakax qullan ajayut kunsa ist'apxirikti. Pablosti ukxarux jupanakar jiskt'arakïnwa: —Ukhamasti, ¿kuna bautismorak katuqapxtasti? Jupanakasti sapxarakïnwa: —Juanan bautismopak katuqapxta. Pablosti sänwa: —Juanax Diosar kutikipstir jaqinakaruw bautisäna. Jupanakarusti sarakïnwa: Nayan qhipäx mayniw jutani, ukasti Jesusawa, juparuw iyawsapxäta, sasa. Uk ist'asinsti, jupanakax Tatit Jesusan sutiparuw bautismo katuqapxäna. Pablox amparapamp jupanakar luqhatki ukapachaw qullan ajayux jupanakxar jutarakïna, ukatsti jupanakax jan uñt'at arunakat arsupxäna, Diosat katuqat arunak yatiyapxarakïna. Taqpachanix niya 12 chachanakänwa. Ukatsti Pablox kimsa phaxsiw sinagogar saräna, ukansti jan axsarasaw Diosan arunakap jaqinakar yatiyäna Diosan qhapaq markapat amuyt'ayasa. Ukampis yaqhipanakax chuymanakap qalarayasisin, janiw iyawsañ munapkänti, jan ukasti jaqinak nayraqatan jan walinak machaq thakit arsupxäna. Ukham uñjasin Pablox jupanakat jithiqtawayxäna, iyawsirinakarusti Tirano sat jaqin yatiqañ utaparuw irpxarakïna. Ukansti sapüruw Diosan arunakap parläna. Jupasti pä maraw ukham luräna. Ukhamat Asia tuqin jakirinakax Tatit Jesusan arunakap ist'apxäna, judionakasa, jan judionakasa. Diosasti jach'a muspharkay luräwinak Pablo tuqix luräna, jaqinakax kuna isinaktix jupax llamkt'katayna ukanakampiw usutanakar apxatapxäna, usutanakasti waliptapxänwa. Ñanqha ajayunakas jupanakat mistxarakïnwa. Uka Efeso markanxa yaqhip judionakaw sarnaqäna, jupanakasti Tatit Jesusan sutip aytasipxäna, jaqinakat ñanqha ajayunak alisnukuñataki, akham sasa: —Pablox yatiyki uka Jesusan sutiparuw sapxsma, mistupxam. Uk luririnakasti Esceva sat mä judío chachan paqallqu yuqanakapänwa. Jupax sacerdotenak taypin mä jilïrïnwa. Mä urusti mä ñanqha ajayuw jupanakar säna: —Nayax Jesusar uñt'twa, Pablorus uñt'araktwa, jumanakasti khitïpxaraktasti. Ukspachaw ñanqha ajayun mantat chachax jupanakar thuqkatäna, ukatsti wali ch'amampiw jupanakar nuwanuqäna. Ukham nuwjatasti, sinti usuchjatarakiw jupanakax q'alalpach uka jaqin utapat jaltxapxäna. Efeso markan jakirinakasti, judionakas jan judionakasa, taqiniw uk yatisax wal axsarapxäna. Ukatsti taqi chiqanwa Tatit Jesusan sutipax jach'añchatänxa. Iyawsirinakat waljanirakiw jutasin taqi jan wali luratanakap arsusipxäna. Yaqhipanakasti layqäpkatayna ukanakax, layqasiñ qillqatanakap apanisin taqinin nayraqatapan ninar phichhantapxäna. Uka qillqatanakasti wali jila alanïnwa, niya 5000 qullqïnwa. Ukhamat Tatitun arunakapax wali ch'amamp taqi chiqan yatiyasïna. Ukanak qhipatsti, Pablox Jerusalén markaruw sarañ amtäna, Macedonia, Acaya chiq sarasa. Ukatsti Jerusalenat Roma markar sarañ amtarakïna. Jupasti yanapirinakapat paniniruw Macedonia markar khitäna, Timoteompiru, Erastompiru. Ukchañkamasti jupax mä qawqha urunakampiw Asia uraqin qhiparäna. Uka urunakansti Tatitun arkirinakapatak jach'a jan walt'añaw utjäna. Uka jan walt'añsti Demetrio sutin chachaw sartayäna. Jupax qullqita jisk'a yupaychañ utanak lurirïna, Artemisa diosan yupaychañ utapar uñtasitanaka. Uk lurasinsti, jupamp chik irnaqirinakarux wal qullqichäna. Demetrio chachasti uka irnaqirinakaruw jawsthapiyäna, yaqha jupanakjam irnaqirinakampirux. Jupanakarusti sänwa: —Tatanaka, jiwasax aka luratasampixay sum jakasipxstanxa. Jichhasti jiwasax uñjtanwa, ist'apxaraktanwa, uka Pablo jaqix Efeso markankirinakaru, taqpach Asia suyunkirinakampiruw parlatapamp mayjt'ayi. Jupax siwa: Jaqinakan lurat diosanakax janiw chiqa diosäkiti, sasa. Uksti walja jaqinakaw iyawsapxi. Ukasti jiwasanakatakix janiw walïkaspati, aljasiñanakasas aynacht'aspawa. Artemisa jach'a diosan templopar jach'achañax janiw yäqatäkxarakispati. Jichhakamax juparux taqpach Asia suyunsa, uraqpachansa yupaychasipkiwa. Uk ist'asinsti, uka jaqinakax wal q'apisipxäna, jach'at art'apxarakïna: —¡Jallalla Artemisa, Efesonkrinakan diosapa! Ukat markachirinakax taqpachan uxtapxäna. Yaqhipanakasti Gayompiru Aristarcompiruw katuntapxäna Pablon pani masinakaparu, jupanakax Macedoniat Pablompi chik jutapxatayna. Jaqinakasti jupanakar katuntasin markan tantachasïwi utapkamaw qatatipxäna. Pablosti uk yatisinxa, markankir jaqinakamp parliriw uka utar mantañ munarakïna. Ukampis iyawsirinakaw jupar jark'apxäna. Asiankir jilirinak taypin yaqhipanakax Pablon masinakapaw utjarakïna. Jupanakasti Pabloruw iwxt'ayapxi uka taypir jan mantañapataki. Ukchañkamasti uka tantachasïwi utan jaqinakax jach'at arnaqasipxäna, mayninakax may arsupxäna, yaqhanakasti mayjarak arsupxäna, jaqinakax wal ch'axwarapxäna. Janiw kunatak tantachasitapsa yatipkänti. Judionakax Alejandro sutin chacharuw nayräxar nuksupxi. Jupasti ampar aytasaw jaqinakar amukt'ayañ munäna, marka nayraqatan judionakar arxatas parlañataki. Jaqinakasti jupan judío utap amuyasinxa, juk'ampiw arnaqapxäna: —¡Jallalla Artemisa, Efesonkrinakan diosapa! Ukatsti markan qillqiripaw jaqinakar amukt'ayasin säna: —Efesonkir tatanaka, taqi jaqiw yati, aka markax Artemisa diosan yupaychañ utapa uñjañapatak katuyatawa. Akarurakiw jupar uñtasita luratax alaxpachat saraqani. Taqiniw uk yatipxtan. Ukhamasti jan juk'ampi arusipxamti. Janirak jan sum yatxatkasax kuns lurapxamti. Irpanipktas uka jaqinakax, janiw Artemisa diosan yupaychañ utap ñanqhachapkiti. Janirakiw uka diosasatakis jan wal arsupkiti. Ukampis Demetriompi, yanapirinakapampitix kuna arsusiñapas utjchi ukaxa, ukanak uñjañatakix taripirinakaw utji, uka taripirinakaruw sapa maynis yatiyasiñapa. Jumanakatix mä kunat arsuñsa mayipxätaxa, ukasti markan jilirinakapan tantachasïwipan amuyt'atäñapa. Jichhür ch'axwatasax jan walt'añaruw purïstaspa. Markar uxtayirinaka sasaw juchanchistaspa. Jiskt'istaspa ukapachasti, janiw kuna arsusiñasas utjkaspati. Taqi ukanak arsusinsti, qillqirix jaqinakar khitanukxänwa.